Okay, Leit, habe die Ehre. Es is widder an der Zeit für Oldschool-Shit. Wir probieren mit dem zwoaten Teil von Soldier of Fortune. Ja, pass auf. Wir spielen die ganze Sach auf Spezialist, aber wir passen uns des an. Die Anzahl der Speichermöglichkeiten machen wir mal unbegrenzt. Es kann nämlich hart werden. Und die Tragkapazität meiner Munition auf Amateur. Dann kann ich mehr tragen. Ab geht's. Prague. It's been a while. The U.S. government must want this Dr. Piotr Ivanovich pretty bad to send me here. They spent a fortune in bribes and false documents just to get me this far. I guess it makes more sense to send in a lone Irish businessman, a shoe salesman at that, than a SEAL team. No loose ends, and no chance of starting a war. The government's all about plausible deniability these days. Can't say that I blame them. Intelligence reports that Dr. Ivanovich is one of the Soviet Union's top biopreparat scientists. The FBI's been keeping tabs on him for years. Seems after all this time, the good doctor wants out. My sources tell me he's in fear for his life and wants to defect. He's offering information about Soviet biopreparat activities in exchange for extraction, and ultimately his freedom. That's where I come in. I'm told that Dr. Ivanovich is being held in the Moravia Grand Hotel, a safe house for scientists, government officials, and other members of the intelligentsia. The place is heavily guarded. Hell, it's a fortress. This won't be easy, especially since I'm unarmed. I'll have to do this quietly, at least until I can meet my contact and secure a firearm. Предъявите пропуск. Ну, будь я раз, я только вчера здесь был. Ну, может, пропустишь, а? Чего? Ваш пропуск. Ну, не волнуйся, она, наверное, где-то здесь в машине. Но мне только разгрузить нужно в парке, и всё. Ты знаешь правила. Без пропуска проезд воспрещён. Уверен? А где это здесь? Ну, минуточку. Ладно. Проезжай. Keep the change. Пока. Hey, mister. You dropped your briefcase. How careless of me. Thank you. Don't mention it. No, I think you should visit the cafe across the street. I hear the polevka is quite good. Good evening, sir. Would you care for something to eat? I'd like to try the polevka. Perhaps you would prefer svikova instead? No, thank you. The polevka was highly recommended. Excellent. Polevka it is. Follow me. Sorry we couldn't get you more firepower, Mr. Mullins. It's the best we could do. This is okay, yes? This'll be fine. I need to be getting back to work. You can let yourself out the back. The Hotel Prague is just down the street. I wouldn't recommend going in the front door, though. I'd look for a different way in. Thank you for your help. I'll be seeing you soon. Godspeed to you, Mr. Mullins. Goodbye, and good luck. Okay, Buam, da sin mer. Als John Mullins. Da geht noch en Spazieren. Pass auf, wir befinden uns in Prag. Was sind denn meine Ziele? Finden Sie Doktor Ivanovic. Im Hotel. Ja gut. Dann schauen wir beim Hotel vorbei. So, da hätt mer eine Weste und ein Medikit. Allerdings brauch ich noch nix. Was spricht denn da? Da hätt ich mein Taschenmesser, eine Knarre und ein Fernglasl. Natürlich. Pass auf, zwischenspeichern. Da mer da. So, wie schaut's denn aus? Was sprechen die Einheimischen? Закурить не найдётся? Да, пожалуйста. Благодарю. Прикурить тебе дать? Спасибо. Ja, aber Feuer, kann er haben. Feuer von hinten. Alter. Braucht er Feuer, kriegt er Feuer. Ja, Mann. Oh, Gottes Willen. Was ist da? Eine Blendgranate. Gottes Willen, schon wieder gequalmt. Und jetzt haben wir, pass auf, eine MP. So, ja. Diese Einheimischen. Я упустил его! So, jawohl. Ja, gut. Jetzt wissen zumindest, dass ich da bin. Da gibt's Muni. Aha. Pass auf, Goodies. Immer gut zu wissen, gell? Oh, ja, da, ha. Ich möchte vorstellen. Gottes Willen, du. Granaten. Ja, Mann. Blutig is sie voll. Schaut grad so grausam aus. Сюда! Осторожней! So, den haben wir weggelümmelt. Ja, da brennt alles. Was sagt denn da? Im Container is auch nix los. Dragoner, Hof speichern. Erleichtert mir das Leben. I need to find a way to get up on the roof. Ein Weg auf das Dach. Warte mal. Вот он! Wer? Нас стреляют! Blöd oder wie? Schweine von hinten. Die musst du schießen. Gottes Willen, schön. Die Nase weggeschossen. Убей! Kein Problem. Schaut du aus. Eine Biese. Da is zu. Warte mal. Aha. Ein Westel. Hallihallo. Wo is er? Er hat sich angesprochen gefühlt. Быстрее! Ja, ich merk schon. Die haben einen Granatenfetisch. Ja, Mann. Raus aus dem Container. Hinein ins Vergnügen. So, wie schaut da aus? So, ein Westel. Wo spricht denn da oben? Der beim Medihütt. Im Moment bin ich noch nicht in Not. Könnt aber noch kommen. Aha. Die Kisten von oben genommen. Hey. Das war die letzte Hürde, die er genommen hat. Scheiße. Also, Rauchgranaten. Pass auf, die Muni nehmen wir mit. Muni brauchst du nimmer. Ja, da drum halt die Schnauze, gell? Kann man nicht mehr helfen? Убей! Ja, gut, Mo, bleib drin. Hol dir eine. Ja, so, mir her. Die verpackten Treppen schön. Aber ich ist doch nicht helfen. Überforderten. Und er hat ja gesagt, er wollte auf das Dach rauf. Er wusste doch. Wie schaut denn aus? Stimmt das, hä? Und dort hat's jetzt runnergehen. Wer? Die Nachbarn, ha? Ja, dann springen wir halt. Links oder rechts? Wo sind sympathischer? Probieren wir mal da. Aha, Westel. So, die treiben da draußen ihr Unwesen. Ui. Wo? Da rum. Warte mal, der ist mir noch. Nicht einmal Gutes vergessen. Da ist nix, ja gut. Hopp marsch. Aber einer schießt scharf. Wie gesagt, oft speichern. Pass auf die Westen. Wer? Ja, blöd. Und da haben wir jetzt das Prager Hotel. Ich glaub, das war der Plan, oder? Warte mal. Meine Bekleidung. Möchte ich haben. Ein MG Nest. Zu gut, oder wie? Wobei, ein MG Nest heißt meist nix Guts. Dann passiert irgendwas. Mache ma mol. Ja, Freunde, steht noch was so. Toll. Hat sich mol net gelohnt. Сюда! Занят! So, was is da los? Ein Rattennest. Schau dir das an. Da hat ein Wahnsinniger getobt. Du bist halt aus Guerillogranaten. Warum dann noch keine? That fire escape. Feuerleiter. Trick. Сюда! Damit darf ich. Pass auf, dann kriech ich mol die Leiter uff. Jetzt sollt am besten keiner kommen. So, mein ich, schießen se mich runner. Wer? Прикройте меня! Ja, Bruder, wo steht noch? Oh. Ein Medikit. Munition, die ich net brauch. Aber wir sind drin, im Trockenen. Ich hab ja grad e passende Westen. Was sagst denn? Hast was für mich? In einer staubigen Kiste ist nix. Ja gut, kein Glück. Und dann marschieren wir jetzt da.